a chroeso i'r Oedfa Ddigidol. Fiona Gannon y fi, ac rwy'n ffodus iawn i fyw mewn lle eithriadol o hardd fel y gwelwch chi. Rwy'n byw yng Nghlydach a dyma ni'n ffilmio ar fore bendigedig o Hydref yma wrth y gamlas. Gobeithio cewch chi fendus o ymuno â ni a byddwch chi'n mwynhau'r gwrthwyneb. Dyma sut mae argyfwng y coronavirus wedi effeithio arnoch chi. Dych chi wedi teimlo falle bod chi bron a bod dan warchau yn eich tŷ eich hun. Yn ofni gwneud dim na mynd i unrhyw le rhag ofn bod chi neu rhywun annwyl eich chi'n cael eich dal gan yr haint ofnadwy yma. Falle bod chi ar y llaw arall wedi cael egwyl fach braf o holl rithre eich bywyd beunyddiol a wedi mwynhau amser i'ch hun a'r teulu heb orfod gadael y tŷ, rhywbeth ydych chi ddim wedi gallu wneud ers amser hir. Sut bynnag mae argyfyngau 2020 wedi effeithio arnoch chi, rwy'n siŵr byddwch chi gyd yn cytuno bod nhw wedi'n helpu ni i ffocysu o'r newydd ar beth sy'n bwysig. Beth sy'n wirioneddol yn rhywbeth yn ei wneud drysori. A dyna sydd dan sylw yn y darlleniad, lle mae Iesu yn sôn am drysor. Peidiwch casglu trysorau i'ch eich hunan yn y byd yma. Mae gwefin a rhwd yn gallu ei difetha ac mae lladron yn gallu dod â'i dwyn. Casglwch trysorau i'ch eich hunain yn y nefoedd. All gwefin a rhwd ddifetha dim byd yno, a does dim lladron yno i ddwyn dim byd. Lle bynnag mae dy drysor di, y bydd dy galon di. Does neb yn gallu gweithio i ddau feistr gwahanol ar yr un pryd. Mae un yn siŵr o gael y flaenoriaeth ar drail y llall. Allwch chi ddim bod yn was i Dduw ac i arian ar yr un pryd. Beth sy'n dod i'ch meddwl chi pan fyddwch chi'n clywed y gair trysor? Falle rhyw ddarlun digon plentynaidd o gist yn llawn aur a gemau, fel yn hen straeon y môr ladron gynt? Neu falle bod eich trysor chi yn fwy tebygol o fod yn ddarlun, neu'n gelficyn, neu falle hyd yn oed yn adeilad. Mae fwy na thebyg yn rhywbeth sy'n werth cryn dipyn o arian. Ac wrth gwrs dyna'r perygl. Mae perygl i ni feddwl am drysor dim ond mewn termau ariannol. Ac wrth gwrs mae'r byd yn annog ni feddwl am drysor yn hermau ariannol yn unig. Ni gyd yn cael ein hannog i fynd am fwy a mwy o eiddo ag arian a'r peth mwyaf newydd a mwyaf gwerthfawr bob tro. Ond eto dim ond yn hermau arian. Ac os yw'n ffocws ni yn mynd ar hynny, fel mae'r llythyr ar Timotheus yn dweud, mae cariad at arian yn arwain at bob math o ddrygioni. Mae angen i ni ail ystyried ein blaenoriaethau felly, a meddwl o ddifri am beth ddylen ni fod yn ei drysori mewn gwirionedd. Yn gyntaf, falle bod angen i ni ail ddysgu trysori'n perthynas a Duw. Mae yna dipyn o dystiolaeth mewn gwirionedd bod yna lawer o bobl yn troi at Dduw o'r newydd yn y cyfnod yma. Rai falle am y tro cyntaf erioed, ac eraill yn ail gynnau perthynas ar ôl ymhellhau sbel yn ôl falle. Yn sicr mae yna sôn bod llawer o bobl yn dilyn yr oedfaon ar-lein, yn gweddio falle am y tro cyntaf erioed, ac yn darganfod bod na rhywbeth i'r berthynas yma â Duw. Mae rai ohoni falle wedi cymryd yn ganiataol. I ni'n gwybod wrth gwrs bod perthynas Duw a ni wedi seilio ar gariad. Fel mae'n dweud yn Efengyl Ioan, mae Duw yn ein caru ni gymaint fel bod wedi anfon ei fab ei hun i'r byd ein mwyn ni. Ac i ni wastod yn gallu troi at Dduw, yn gwybod bydd e yno i'n cynnal ni a'n caru ni beth bynnag sy'n dod i'n rhan. Fydd e byth yn gwthio ni ffwrdd, a faint bynnag o gyfyngiadau sydd arno ni, does byth rhaid i ni gadw'n pellter oddi wrth Dduw.
Beth am i ni fynd ati felly o'r newydd i ail ddarganfod y berthynas yma, a rhyfeddu o'r newydd at y cariad di-derfyn yma sydd o'n cwmpas ni ym mhob man ac yn ein cynnal ym mhob amgylchiadau. Os awn ni ati drysori'n perthynas a Duw o'r newydd, beth i ni'n neud mewn gwirionedd yw ceisio cyflawni'r gorchymyn cyntaf. Car yr arglwydd dy Dduw ath holl galon, ath holl enaid, ath holl nerth. Ond mae hynny yn ei dro yn golygu ein bod ni'n naturiol yn cael ein harwain i drysori ein gilydd. Allwn ni ddim caru Duw heb garu'n cyd-ddynion. Nawr, yn ystod y coronavirus, ni wedi clywed llawer o hanesion am bobl yn darganfod eu cymdogion, falle am y tro cyntaf, ac yn gwneud pob math o gymwynasau, ac yn gwneud ymdrech arbennig i ofalu am y rhai sy'n wanach neu'n fwy bregus na nhw, ac sydd angen gofal. Mae'n siŵr bod ni gyd wedi clywed am lu o enghreifftiau o hynny. Ac mae hynny mor wych, ac yn un o'r pethau mwyaf positif sydd wedi dod allan o'r argyfwng hwn i gyd. Ond mae'n bwysig iawn ein bod ni'n cofio nad oes ffiniau i gymdogion. Mae pawb ar draws y byd yn frawd ac yn chwaer i ni. Ac mae'n bwysig felly bod ni'n deall bod cariad Duw yn estyn at bawb. Gweitha'r modd ar hyn o bryd mae yna lawer o leisiau cras a flafar i'w clywed. Yma yng Nghymru, yng Nghlydach, y Deyrnas Unedig yn gyffredinol ac ar draws y byd, yn teulu casineb, yn trio cau pobl allan a'i heithrio o bob math o bethau. Mae'n bwysig felly bod ni fel Cristnogion yn sefyll yn gadarn, nid ag eiriau ymosodol gan ymateb yn yr un ffordd, ond gan sefyll yn gadarn o blaid cariad, gwyddefgarwch a gofal. Mae'n bwysig i ni gael ein clywed yn dweud bod pawb ar draws y byd yn gymdogion i ni. Pinad nhw'n geiswyr llwches, yn ddioddefwyr yn Beirut, yn bobl ddi sy'n cael eu camdrin a'i gormesu yn America, mae pawb ar draws y byd cyfan yn gymdogion i ni ac mae angen i ni eu trysori nhw. Tybed ydych chi wedi mwynhau mynd am dro yn ystod pandemig y coronavirus? Pan oedd y cyfyngiadau symud ar eu hanterth a phawb dim ond yn cael mynd allan am hyn a hyn o amser y dydd, oeddech chi mwynhau falle ail ddarganfod byd natur yn eich ardal chi? Ffindio rhyw lwybrau oedd chi rioed wedi mynd ar hydyn nhw o'r blaen? Falle bod chi wedi dysgu o'r newydd sut i ryfeddu at harddwch y cread. Y gwir amdani yw bod e'n rhyfeddol sut mae'r cread wedi llwyddo i adennill tipyn o nerth a chael tipyn o adferiad yn ystod y cyfnod yma. A hynny dim ond oherwydd ein bod ni wedi cymryd cam yn ôl o'r holl rithr o wyllt ein bywydau, ac am sbel wedi achosi llai o ddifrod. A dyma ni nôl at yr un pwynt eto. Beth i ni wedi gweld yw gwaith mor wael ni wedi wneud fel stiwardiaid ar y cread. I ni fod i ofalu amdano fe a'i gynnal. Dyna'r gwaith mae Duw wedi roi i ni. Ond yn lle hynny, unwaith eto ni wedi mynd ar ôl arian ag elw, heb boeni beth sy'n cael ei ddifa yn y broses. Mae angen felly fel trydydd pwynt i ni ail ddysgu trysori'r cread. Y rhodd werthfawr yma mae Duw wedi rhoi i ni a rhoi cyfrifoldeb i ni i ofalu amdano. Mewn gwirionedd, mae gofal am y cread yn rhan anatod o'n perthynas â Duw a'n perthynas a'n cymydog. Os i ni wir yn trysori'n perthynas â Duw, go bryn gallwn ni drin y byd hardd yma mae wedi rhoi yn ein gofal mor ddi-hyd. Ac os ydyn ni wir yn trysori'n perthynas a'n cymdogion, sut gallwn ni barhau ag arferion sy'n mewn gwirionedd yn cynnal systemau anghyfiawn
ac yn golygu bod ein brodyr a'n chwiorydd yn dioddef newyn, llifogydd a phob math o drychinebau eraill. Fallech bod chi'n gyfarwydd â dyfyniad enwog Gandhi. Live simply, so that others may simply live. Mae'r cyfnod clo wedi dangos bod modd i lawer ohono ni symleiddio cryn dipyn ar ein bywydau beunyddiol. Felly wrth i ni wynebu heriau'r cyfnod sy'n dod i gwrdd â ni nawr, beth am i ni wneud ymdrech i barhau i symleiddio a thrysori'r pethau sy'n wirioneddol bwysig. Dduw ein creawdwr, rydyn ni'n cyfaddau bod ni wedi bod yn stiwardiaid gwael iawn ar dy fyd, yn gadael i bob math o niwedd ddod i'r amgylchedd o'n cwmpas, ac yn gofalu cyn lleied nes bod rhywogaethau cyfan yn marw allan ar blaned mewn argyfwng. Madda i ni, a disg ni edrych ar ein rôl a llygaid newydd, a dysgu trysori dy greadigaeth. Dduw sy'n dad ac yn fam i ni, rydyn ni'n cyfaddau ein bod ni heb garu ein cymydog fel ni ein hunain, ac wedi canolbwyntio mwy ar ein ffyniant nag ar allu ein brodyr a'n chwiorydd i fyw. Madda i ni, a disg ni i ddeall o'r newydd ystyr caru a thrysori ein gilydd. Gwna ni'n barod i gofleidio bywyd mwy syml, fel bod eraill yn cael siawns i fyw. Dduw ein cynhaliwr, rydyn ni'n diolch i ti nad wyt ti byth yn troi cefn arno ni, a fod ti bob amser yn agos pan fyddwn ni'n galw arna ti. Agor ein calonau i drysori'n perthynas â thi yn dy fab Iesu, a nesau at y ti ym mhob sefyllfa, fel ein bod ni'n dod yn fwy tebyg i ti drwy dreulio mwy o amser yn dy gwmni. Gofynnwn hyn yn enw Iesu. Amen.